Gareth, mae'n sobor da chi yma prawn, mae beth sydd wedi digwydd? Wel, ni wedi bod nôl ymlaen yn y bore yn monitro pethau achos bod wedi digwydd 2 blynedd yn ôl yn dweud. A popeth i weld yn iawn, oedd i bwrw'n drwm bore yma. A mi stopodd y glaw a mi ffones i Ali next door i ofyn shwd oedd pethau. A wedodd e, mae pethau i weld eitha reit. A wedyn deseidon ni mynd am wac fach, cerdded lawr i Abereiron o wac. Ar y ffordd nôl, mi ges i alwad i bod dŵr yn y garej. Y broblem yw bod e'n digwydd yn aml a sferiod i digwydd o blaen i 2 blynedd yn ôl. A mae fe'n digwydd to. A mae'n jyst yn disheartening i wedi, mae'n jyst torri calon. So, dŵr o fafon yw hwnna re? Y diwlais yw hwn. A oes na reswm bod e'n gorlifo i lannau fwy na'r arfer? Wel, i fi yn gweud bod yr afoni ddysau glanhau a hefyd mae yna 2 bont yn y coleg i gael, walking bridges dros y diwlais. Mae nhw rhy isel a mae'r dŵr yn baco lan yn erbyn nhw a bildo lan, a unwaith am bildo lan, mae fe'n dyfyrto wedyn lawr y cefen y garej a dy mewn trwy drwster fac. Beth os oes rhywun yn moyn riparo i gard a chi fori, beth ti'n gweithio nhw? Wel, gwni wedi siwr eithi heno nawr. Os gwni ben y glanhau popeth heno, fi'n gobeithio bod ni up yn running bwrw fori. Oce, pob hwyl i chi de. Diolch. Diolch yn fawr.